izooba obwahati baahika omuri Masaka bari aha rugyendo rwabo kubaasa kuhika Namugongo Bitakabaire biro bishatu by'okwezi Okwamukaaga kujaguza ekiro ky'abaramagi aba, bagira ngu ekigyendererwa kyabo nibenda kushabira eihanga ribaase kuruga omu bintu nk'obworo, okutaahirira obuhangwa bw'ensi oburisiisire. Omu kweshongora ebyeshongoro by'ediini, abaramagi kuruga omuri Buhweju beebembeirwe omuny'eishengyero Francis Mwijukye baagira ngu nibaza kugyenda mpaka bahikire Namugongo kandi ekigyendererwa kyabo n'okureba ngu baashabira eihanga Ruhanga yaabaasa kuriiha omu bworo bakugira ngu obworo bureetsire abantu baitana na munonga abakuumi obwahati abakwita bakama baabo. Kora kubanga tukikiriza nti wariwo abo abahwayo omusaayi gwabwe nibarwanira obwenkanya mu gwanga rino, nibarwanira edembe, abakurembeze b'ebiseera ebyo nibabokya kurw'enyikiriza yabwe ate ffe tubaraba nga heroes n'orwekyo naffe katutambure in remembrance in their feet kubanga kikuru okuvaayo abantu nibogera amazima nibaremerako ekiri mumaaso ekyoraba mugwanga rino nti wariho ekiita abantu nti wariwo obutakanya nti wariwo abanyiivu bangi ate beyongera N'okwekyawa kati beekyawe, omuntu asobora kugamba ngenda kukuba amasasi nange nyekuba amasasi. Agira ngu abakuumi obwahati baitsire bakama baabo baaha eky'okureeberaho kya ba minisita, Mwijukye eki yaagira ngu gavumenti eshemereire kukora ekirikubaasika kureeba ngu yaarunda oku yaakugonjoora enshonga nk'ezi. Kyawa kuba kutuuse ku level ya waggulu nnyo. N'olwekyo tulina kwenenya ng'eggwanga. Tulina kwekubamu tooki ekireese okwekyawa kutuuka ku level eyo. Kiki ekikireese? Ekyo bwetuba tukikoze okugamba nti kati tutandike tugambe nti ekizibu ba driver oba ekizibu bano bakuumi. Naye ekibareetera ebizibu kiki? Kubanga eno space eri wakati w'abaavu n'abayina nene nnyo. Abantu banyiivu baraba abantu abagaga beyongera obugaga buri runaku, babaraba bayina sente mu mabanka, ebizimbe mu matawuni bazimba buri runaku. Naye bo tibalina kyakulya, tibalina fiizi, tibalina, abaana tibasoma, tibalina na mayumba n'owokusura. N'orwekyo tulina kwekubamu tooki mu biseera bino eby'abajurizi. Omuny'eishengyero Mwijukye yagamba naakye abantu okutaahirira obuhangwa bw'ensi nk'ebisharara kandi yaaha eky'okureeberaho ky'orwera orwakugira ngu abagaiga batandikire kutimbamu omusheenyi Ngu kandi n'eky'obusaasi kureeba ngu gavumenti niyo ekubatamu sente ekyakugira ngu kirigiireho orutindo orwa Katonga okucweka. Bakima musenyi nanyiniyo munene kubanga munene tosobora kumugambako norwekyo owange sagara tugambe nti bire biva mumisambwa oba enkuba Evudewa oba amazzi gabade mangi? Neda. Twayingira mu bya environment netu destroyinga environment mu Katonga. Abandi baramagi kuruga omu parish eya Katwe, disiturikiti eya Sembabule bebembeirwe Gen Francis Kayiira nabo baaza kuramaga kandi bagira ngu ekigyendererwa kyabo n'okureeba ngu baashaba Ruhanga yaabaasa kucungura eihanga riitu n'obu riraariine ebizibu bingi. Bo abaikiriza Kristo.